Dis-moi, Muse, cet homme qui erra si longtemps après qu'il eut quitté les rivages de son pays natal, dans son cœur, il endura beaucoup de maux sur la mer, et il vit les cités de peuples nombreux, et il connut leur esprit. Dis-moi une partie de ces choses, déesse, fille de Zeus. Τα όμορφα τα έχει τα ψηλά βουνά στα ηφαίστεια κλίματα σειρά. Né sur l'île d'Ithaque et exilé depuis sa plus tendre enfance dans le sud de la France, Éric Boisset avait la nostalgie de la terre des origines. Cette maladie du passé se manifestait par des symptômes étranges. Un anneau à l'oreille gauche et un couvre-chef porté crânement lui conféraient un air d'aventurier digne de Corto Maltese. De son bouzouki de prince d'Aquitaine, véritable lutte constellée de mélancolie et de ténèbres, il tirait des accords déchirants à la gloire de la piraterie. Sur son balcon bastingage, qu'il avait agrémenté de vaguelettes de crépon bleu, il s'accoudait volontiers, main gauche en visière, main droite sur la hanche, dans une pose très raoulienne. Son regard portait plus loin que l'horizon, plus haut que le zénith, et bien souvent, sur le tableau noir de la nuit, il s'imaginait voguer au milieu des étoiles, logé à la Grande Ourse aux berges pailletées, tresser des guirlandes de constellations, s'affranchir de la pesanteur en découvrant des globes célestes jumeaux et en goûtant leur voie lactée, cingler sur Antares la lumière rouge du Scorpion. Éric rêvait donc de prendre le large. Et, c'est bien connu, on n'ancre pas un pirate dans l'âme, fidèle à un seul principe, sa liberté. Un soir où elle avait descendu moelleusement son escalier de nuages, dans l'expansion de sa joie, la lune remplit toute sa chambre, comme une atmosphère phosphorique, comme un poison lumineux. Et toute cette lumière vivante pensait et disait « Tu subiras éternellement l'influence de mon baiser, tu aimeras ce que j'aime et ce qui m'aime, l'eau, les nuages, le silence et la nuit, la mer immense et verte, l'eau informe et multiforme, le lieu où tu ne seras pas, les fleurs monstrueuses, les parfums qui font délirer, les chats qui se pâment sur les pianos et qui gémissent, comme les femmes, d'une voix rauque et douce. » Sous l'influence de la fatidique marraine, Éric décida donc de larguer les amarres, de faire fi de toutes les règles de prudence qui régentaient son quotidien et l'empêchaient de vivre pleinement. Il échangea sa voiture aux multiples fonctions contre un voilier à unique vocation, celle de flotter sur les eaux de la Méditerranée. Il prépara son kit de survie, roll-on insecticide, livre offert jamais lu, bâtonnet d'encens pour son mini-hôtel de prière, cassolette pour jambonneau et infusion, et surtout son précieux téléphone portable qui lui servirait tout à la fois de moyen de communication, d'antenne radar, de boussole et de balise de détresse. La veille du grand départ, il sacrifia ses divinités tutélaires, Vénus et Saturne, implorant leur clémence et leur concours dans la réalisation de son projet. Or, la première était retenue depuis de longs mois dans un filet cousu par Vulcain, tandis que le second hibernait tranquillement au fond d'une grotte. Sans savoir que ses prières n'avaient pas été entendues, Éric embarqua pour une grande balade sur la mer Salée. C'était le jour le plus triste du monde. Brouillard chagrin, aussi lourd qu'une chape de béton, fracas du ressac sonnant comme 1000 brisures, plainte mélancolique des mouettes sous un ciel bas et gris,
Le monde entier acceptait l'échappée belle et la pleurait en même temps. Le frêle esquif s'éloigna, absorbé par la ouate feutrée des lambeaux de brume, si doux qu'on les sentait tout autour de soi s'enrouler comme la fluidité d'un voile soyeux, et si léger qu'on se taisait. Les rares passants sur la grève crurent voir disparaître la barque d'Arthur dans les mystères nébuleux d'Avalon, ou le radeau d'Ulysse dans un berceau nappé de fumée effilochée. Mais lorsque les bords de mer échancrés s'estompèrent au loin, le papier gris des nuages moutonnants se déchira, découvrant un ciel plus pur que l'aurore et qui se contemplait dans l'onde. Lichens de soleil et morves d'azur ondoyaient à l'horizon parés d'une lumière douce et glorieuse. Amis de la lune et des étoiles, courtisans de la chance, pirates hors du monde, Éric s'emplissait les yeux d'infini miroitant. L'air était immobile, tout semblait rêver. Des voyelles et consonnes colorées chahutaient en son esprit, recréant les échos insolites d'un chant aux ailes fantasmatiques. Des vers écrits par un autre voyageur toqué murmuraient en son cœur. Je dus voyager, distraire les enchantements assemblés sur mon cerveau. Sur la mer que j'aimais, comme si elle eût dû me laver d'une souillure, je voyais se lever la croix consolatrice. Elle est retrouvée. Quoi? L'éternité. C'est la mer allée avec le soleil. Éric vivait au temps présent de sa voilure et du vent qui passe. Il se baignait dans le poème de la mer, infusé d'astres et lactescents. Il apercevait parfois au loin des archipels sidéraux et des îles dont les cieux délirants sont ouverts aux vogueurs. Hélas, l'ogre du temps, obscur ennemi rongeur, impitoyable grignoteur d'espérance et de volupté, continuait imperceptiblement son œuvre assassine, aidé en cela par la gourmandise pécheresse du navigateur. Lorsque le jambonneau ne fut plus qu'un souvenir sous sa blanche dent entretenue au produit marin, il lui fallut songer à accoster. Il aborda un rivage où des fraises, cerises et autres framboises délicates exhalait une odeur divinement veloutée et ensorcelante, et l'invitait à une dégustation immodérée. Après cette orgie frugivore, il avisa une grotte où il ferait bon reposer ses mandibules. Au-dessus du rocher qui enfermait l'accès, Éric vit une drôle d'inscription. Il articula « Gias Hillel Bucus ». Tous les bruits de la nature s'éteignirent aussitôt, et dans un silence assourdissant, le rocher pivota. Éric resta médusé devant le tableau orientaliste qui s'offrait à ses yeux et que n'aurait renié ni de Caen ni de la Croix. Subtil et enivrant mélange de palais des mille et une nuits et de cavernes d'Ali Baba, le spectacle était incroyable. Des coffres richement sculptés dégorgeaient samites brodées, brocarts chatoyants, robes amarantes. Pièces d'or et parures gemmées jonchaient le sol en monceaux précieux, illuminant l'obscurité de lueurs irisées. D'épais tapis soyeux étouffaient le bruit des pas d'Éric. Il découvrit tout à coup, posé sur un petit guéridon, un œuf Fabergé d'agate et d'émeraude portant la même inscription mystérieuse que celle qui lui avait donné accès à ce trésor fabuleux. Il s'appliqua à la prononcer d'une voix forte et distincte. L'œuf se mit à crépiter, à émettre des éclairs verdâtres. Une forme jaune s'en échappa, prenant corps en quelques instants. Face à Éric se tenait un maridin. Son teint et sa courte barbe pointue étaient presque aussi sombres que son turban. Sous la lourde paupière bistre, un œil vif dans lequel dansait une lueur malicieuse. Après cette escale pour le moins surprenante, Éric embarqua, soulagé, son précieux portable dans la poche de sa vareuse. À quelques milles de là,
il décida d'éprouver son efficacité. Horreur! Il ne recevait plus que des bribes de données, des patchworks de messages, des mots morcelés du genre qu'on appelle mosaïque. Le mari d'un s'était joué de lui en jetant un mauvais sort sur son téléphone. Eric ne pouvait décemment lui en vouloir, car le mari d'un avait ainsi conquis sa liberté. Il ne souhaitait visiblement être assujetti à quiconque, fût-ce à un maître Eric. Ad Augusta per Angusta, se dit ce dernier. L'aventure continue, mais j'ai perdu ma route. Mon bateau est ivre d'informations erronées. Où aller? Où? J'ai vendu mon bateau, ici il n'y a plus de poissons. Et j'ai vendu mon âme, il n'y avait plus d'espoir. J'ai vendu ma femme, mon amour, mes enfants, pour ne pas mourir à mon tour. Où aller? Où aller? Où aller? Je ne sais pas où aller. Les jours et les nuits se succédèrent. Eric affrontait tour à tour dérives épistolaires et courants contraires. Il fut donc heureux d'apercevoir, à quelque temps de là, les côtes du Nil à la couleur orange suspecte. Dès qu'il aborda, il fut assailli par une ribambelle d'enfants qui l'accueillit de manière étrange. Voici venu le temps des rires et des chants. Dans l'île aux enfants, c'est tous les jours le printemps. C'est le pays joyeux, des enfants heureux, des monstres gentils, oui c'est un paradis. Ce jardin n'est pas loin, car il suffit d'un peu d'imagination pour que tout près de vous pousse ses fleurs, ses rires et ses chansons. Voici venu le temps des rires et des chants. Dans l'île aux enfants, c'est tous les jours le printemps. C'est le pays joyeux, des enfants heureux, des monstres gentils, oui c'est un paradis. Eric avisa un vélo qui traînait là. Il l'enfourcha et s'enfuit en direction du nord, trouvant sur son passage des fleurs de lotus qui l'aideraient sans doute à oublier cette cruelle expérience. Avec l'endurance qui lui était coutumière, il gravit un col en danseuse et trouva un abri tout au sommet du mont sans souci, avatar paisible de l'Olympe, lieu préservé où les enfants restaient bien sagement à l'intérieur, en regardant voltiger flocons ailés et oiseaux de neige. Les enfants forment une ronde, les monos sont jolis. À l'issue est belle, tête blonde au terme de chaussy. Allez soigner à l'arsenic vos souffles affaiblis. Les récits doux dans la bruyère, au mont sans souci. Dieu les enfants aiment la sieste d'eau, tout étourdi. Les filles de Cannes déroussellent pendant ce répit. Venez pour une heure à peine voir les gars du pays. Venez chanter dans la bruyère, au mont sans souci. J'en pinçais pour une infirmière, une brune plutôt jolie. Je suivais comme Davy Croquette son large parapluie. Au cinévox, elle m'emmenait voir un guitare Johnny. Je n'avais qu'une idée en tête, le mont sans souci. J'aimais
déjà dire je t'aime, je lui dis. Je savais que dans une semaine elle serait loin d'ici. Tous ces amours de courte haleine embellissaient nos vies, d'un éclat mauve de bruyère au monde sans souci. Eric resta de longues minutes à observer ce tableau d'une vie familiale tranquille. Cependant, l'air glacial commençait à transpercer ses os. Le givre pailletait d'étoiles le corps des chatons restés dehors. Les arbres ressemblaient à de grosses fées en chemise blanche qui étiraient leurs branches en bâillant à la lune. Le froid était tel que si l'on s'était mis à pleurer, les larmes gelées auraient rebondi sur le sol comme les perles d'un collier cassé. Il fallait songer à redescendre vers des températures plus clémentes. Laissant derrière lui le panneau hiver, Eric passa le village automne et arriva au printemps. La terre était un jardin. Les pétales soyeux des coquelicots flamboyaient dans les champs odorants. Eric s'assoupit dans un trou de verdure où pleuvait la lumière, ayant le ciel bleu pour ciel de lit et pour rideau l'ombre de la colline et de l'arche. Dans son demi-sommeil, il eut des visions étranges de créatures fantastiques où Chrysomalos, Pégase et Faune virevoltaient en un ballet onirique. Dans la feuillée, écrin vert taché d'or, dans la feuillée incertaine et fleurie de fleurs splendides sous le baiser d'or, vif et crevant l'exquise broderie, un faune effaré montre ses deux yeux et mord les fleurs rouges de ses dents blanches. Brunie et sanglante ainsi qu'un vin vieux, sa lèvre éclate en rire sous les branches, et quand il a fui tel qu'un écureuil, son rire tremble encore à chaque feuille, et l'on voit épeuré par un bouvreuil le baiser d'or du bois qui se recueille. Eric retourna à son bateau pour poursuivre son périple. J'ai ramené des cicatrices et des parfums qui n'existaient pas, quelques mystères et maléfices de retour à Fortaleza. Dans les coquillages d'Afrique, une prêtresse a vu ton nom, maille du sainte et du mystique. Dépêche-toi, je tourne en rond. Je suis marin, un peu artiste, j'aime les ports que tu aimes, j'aime l'amour et la musique. Ne sois pas triste, on se reverra. É marinheiro, ele é artista, vive nos portos onde estará, cheio de amor, vive a cantar, não fique triste, ele vai voltar. L'île suivante était couronnée de nuages aussi noirs que les ténèbres. L'air saturé d'électricité crépitait sans cesse. Deux sorciers s'y livraient une guerre sans merci. Agénor Arcandias, dont la coiffure impeccable et la mise élégante juraient avec ses longs ongles noirs, et Eudoxie, une belle dame blonde dont les yeux gris lançaient des flamèches. Put your neck up, I'll get home again, hurrah, tra-la. It's coming by bus or underground, hurrah, tra-la. The woman doesn't shed a tear, the seas fade, so beaten and fair. It's just around the corner and the place never
deux sorciers prirent notre marin à témoin. Bien qu'attiré par la chevelure de Doxy et son blond oxygéné garanti malinois, Eric était terrifié à l'idée d'être transformé en pourceau ou en jambonneau prêt à l'emploi. Il s'empressa donc de s'éloigner, non sans se retourner une dernière fois sur cette Circé d'un nouveau genre. Tu m'as quitté sur une plage abandonnée. Les cheveux et l'amour balayés par le vent. J'erre sans oxygène dans l'immensité. Pourquoi tu coupais le fil du cerf-volant? Ben, je sais pas, j'ai dû faire naufrage. Chant d'une sirène sur l'autre rivage. J'aime bien le poisson, je suis toujours en nage. De perdre la raison pour gagner le large. Ah, l'amour. L'amour, l'amour. J'avais pourtant refait toute sa tapisserie. Dessus, il y avait des girafes et des cachalots. J'avais acheté la glu et elle les rouleaux. Vivre à la colle, c'est trop de paperasserie. L'amour, l'amour, l'amour. Se sentant comme Didon abandonné par Aîné sur les côtes d'Afrique, Eudoxie ne pouvait masquer son sentiment de détresse. Mais à travers ses sanglots, elle lui enjoignit de prendre garde aux monstres marins qui sévissaient au large de l'île. La mer était si étrangement calme qu'elle semblait avoir disparu, déguisée en lac. Pas un souffle d'air, pas un pli sur l'onde, la clepsydre ne laissait plus s'écouler le temps qui s'était comme interrompu dans un murmure. Mer, berceau du monde, havre de tous les destins. L'horizon lui appartenait, elle était la route vers l'éternité, sœur chérie de la lune, fiancée du ciel qui se reflétait dans son immobilité silencieuse. En se penchant par-dessus son frêle esquif, Eric eut envie de plonger au milieu des nuages. Il aperçut soudain, dans un léger ondoiement de l'eau, une forme légère et gracieuse. C'était une sirène. Diaphane blancheur, elle ondulait lascivement, tordant sa queue souple, roulant ses volutes d'argent au long des flots céruléens. Les nacres de sa chair chatoyaient, ruisselant de perles cristallines. Ses bras nus suppliants s'ouvraient, immaculés. Les vagues ondulantes de ses cheveux blonds flottaient, emmêlées d'algues vertes. Le ciel, reflété dans les eaux, versait tout son azur dans l'âme du nocher qui, pâmé, sentait des velours de baisers se poser sur ses yeux. La sirène se mit à chanter. Sa voix d'amour pleurait des larmes dans la brise, et c'était une extase où le cœur plein se brise. La barque s'en allait, enveloppée de rêves, et la mer, déroulant ses vagues d'harmonie, étendait son linceul bleu sur le matelot. Dans un sursaut de lucidité,
Eric se ressaisit, rama de toutes ses forces afin de s'éloigner au plus vite de cette funeste tentatrice. Mais à quelques encablures de là, il avisa, suspendu au-dessus de l'eau, comme une grosse toupie d'aluminium. Un petit être difforme au corps malingre en émergea. Il avait tout du gobelin avec sa grosse tête couverte de poils et dépourvue d'oreilles, ses yeux noirs bridés et ses canines saillantes, et en guise de jambes, ses 2 grosses pattes à 4 orteils. Il brandissait d'un air menaçant de drôles de cristaux bleus. Puis c'est la nappe sans reflet, sans source grise, un vieux dragueur dans sa barque immobile peine. Ce combat homme-Eric contre un nounours animé de paroles et de mauvaises intentions avait laissé notre marin sans force. Partir à l'aventure n'était décidément pas chose bien reposante, surtout lorsqu'il s'agissait de naviguer sans portable. Pour la première fois, Eric se sentait perdu, vêtu de paille ballottée sur les flots, clandestin au monde. Solo voy con mi pena, sola va mi condena. Correré mi destino para burlar la ley, perdido en el corazón de la grande Babilón. Me dicen el clandestino por no llevar papel. Pa' una ciudad del norte yo me fui a trabajar. Mi vida la dejé entre Ceuta y Gibraltar. Soy una raya en el mar, fantasma en la ciudad. Mi vida va prohibida, dice la autoridad. Solo voy con mi pena, sola va mi condena. Correré mi destino por no llevar papel, perdido en el corazón de la grande Babilón. Me dicen el clandestino, yo soy el quebra ley. Mano negra, clandestina, peruano, clandestino, africano, clandestino, marihuana, ilegal. Apercevant une multitude de bateaux sur des rives proches, Eric décida d'y accoster, heureux de retrouver un semblant de civilisation et le confort d'un lit moelleux. C'était l'île de Rhodes, connue pour sa forme en fer de lance, ses montagnes abruptes et ses plaines fertiles, et surtout pour son colosse Hélios, porte d'entrée sur le port. Les hôtels étaient affublés des noms des mustélidés qui occupaient les forêts et formaient le deuxième peuple de l'île. Hôtel Pays Montfouine, Hôtel Patrie Montfuret, Hôtel-État Montloutre. Le choix d'Éric se porta sur l'Hôtel Nation Montmartre. Nonobstant la colonie de cafards qui siégeait dans l'unique douche de l'établissement et qui jouait à cache-cache dans chaque recoin, notre marin passa une nuit très tranquille entre 2 piqûres de punaises de lit. Il fut réveillé par l'odeur suave de l'encens et des éclats de voix. D'avoir voulu vivre avec moi, t'as gâché 2 ans de ta vie, 2 ans suspendus à ta croix, à veiller sur mes insomnies. Pourtant toi tu as tout donné, et tout le meilleur de toi-même à moi qui ai tout su garder, toujours replié sur moi-même. Mon pauvre amour, sois plus heureuse maintenant, mon pauvre amour, je t'en remets au vent.
Toi tu essayais de comprendre ce que mes chansons voulaient dire, agenouillé dans l'existence, tu m'encourageais à écrire, mais moi je reste hermétique, indifférent à tes envies, à mettre sa vie en musique, on en oublie parfois de vivre. Mon pauvre amour, sois plus heureuse maintenant, mon pauvre amour, je t'en remets au vent. Cette île était pour le moins très animée, un peu trop au goût d'Éric, qui décida d'embarquer sans tarder, songeant que sa destinée avait l'inconstance de sa voile, et que cette mer, dont il savourait à nouveau la beauté harmonieuse et paisible, était celle qui avait vu naître Apollon, Vénus et les Néréides. Le globe du soleil, prêt à se plonger dans les flots, apparaissait entre les cordages du navire au milieu des espaces sans bornes, et faisait rouler ses parcelles d'or sur les eaux. Au petit matin, une île surgit de l'écume. Elle ondoyait sous les poudroiements d'une lumière aussi bleue que le ciel et exhalait une odeur capiteuse de citronnier. Un faible bruit palpitait au milieu des oliviers qui couraient sur ces collines. C'était la respiration des nymphes qui rêvaient à la jeunesse du monde, à un temps où la terre n'avait enfanté que les arbres, le ciel et le vent. Elle veillait sur des créatures merveilleuses, 12 alcyons dont les plumes servaient d'ingrédients au filtre d'amour, kelpies, orfèvres de coquillages, éléphants des mers jongleurs de balles nuageuses, hippocampes hâleurs de navires en perdition, dauphins caracolant près des rivages et qui avaient donné leur nom à l'unique hôtel de l'île. Les colonnes d'un temple dédié à Apollon se dressaient face à la mer, du même bleu délavé que le ciel déteint par le soleil d'été. Les habitants vivaient en harmonie avec la nature, la remerciant pour ses bienfaits dont ils usaient avec gratitude et respect. Chaux pour recouvrir les murs, terre cuite en guise de tomate, glycine et chèvrefeuille pour garnir matelas et oreillers. Après une nuit sur un molle lit de fleurs, Éric partit à la conquête des lieux. Alors qu'il désirait acheter un fromage à un jeune garçon, une tornade de plumes blanches s'abattit sur lui. C'est pas vrai, t'es foutu rien. Eh bien, faites lumière, écartez-vous. Belle, mais étrange patrie que celle qui m'a été donnée. Elle jette les filets pour prendre des poissons, et c'est des oiseaux qui l'attrapent. Elle construit des bateaux sur terre et des jardins sur l'eau. Menace de prendre une pierre, aussitôt l'abandonne, fait mine de la creuser, et des miracles naissent belles. Mais étrange patrie que celle qui m'a été donnée, avec une petite barque et la terre des océans, elle cherche la révolte et s'offre des tyrans. Éric aurait souhaité rester dans cette île bleutée, posée sur les flots comme par un caprice divin. Mais tant de révolutions lunaires s'étaient écoulées depuis son départ qu'il lui semblait entendre chaque jour avec plus de force l'écho d'un chant lointain venu de la douce France. J'ai même pas vu que t'étais rien, que t'étais morte de chagrin, que t'étais seule comme un vieux chien, que tu faisais la gueule dans ton coin.
J'ai même pas vu que t'étais mal, que ta peau était pire que pâle. T'avais plus faim, t'étais que dalle, que tu flottais dans le canal. J'ai même pas vu que t'étais diaphane, que t'étais comme une fleur qui fane, les yeux rivés dans les embruns, que tu serrais trop fort ma main. Son absence pesait trop à la dame de ses pensées. Il devait rentrer et lui montrer qu'il pouvait faire porter ses regards dans la même direction qu'elle. Il reprit donc la route du retour, se laissant porter par les courants et les vents. Lorsqu'il accosta, après des jours de navigation paisible, une botaniste spécialisée dans la culture des roses l'attendait sur le quai. Éric énonça tout ce dont il avait besoin pour son œuvre créatrice, insistant surtout sur l'importance que Séléné avait pour lui. J'ai besoin de la lune pour lui parler la nuit. J'ai besoin du soleil pour me chauffer la vie. J'ai besoin de la mer pour regarder au loin. J'ai tant besoin de toi, tout à côté de moi. J'ai besoin de la lune pour voir venir le jour. Tant besoin du soleil pour l'appeler la nuit. J'ai besoin de la mer tout à côté de moi. J'ai tant besoin de toi pour me sauver la vie. J'ai besoin de mon père pour savoir d'où je viens. Tant besoin de ma mère pour montrer le chemin. J'ai besoin du métro pour aller boire un verre. Tant besoin d'oublier, tant besoin de prière. J'ai besoin de la lune pour lui parler la nuit. J'ai besoin de la lune pour lui parler la nuit. Tant besoin du soleil pour me chauffer la vie. J'ai besoin de la mer pour regarder au loin. J'ai tant besoin de toi, tout à côté de moi. Il entreprit donc un travail au long cours, une œuvre où déferlaient 1001 nuits marines. Son écriture se faisait aussi fluide que les langueurs océanes. L'encre éclaboussait ses feuilles, comme la vague le rocher. Il songeait au soupir de la mer qui se retourne sur le sable comme sur une litière de rubis bruissants, et ses mots devenaient gemmes poétiques, rubasselles littéraires. Notre navigateur, au signe doux, se fit donc écrivain, puisant en chaque île et en chaque ancrage marin l'encre d'une histoire. Ces récits trouvaient leurs origines dans ces terres lointaines vers lesquelles il tendait les grands filets de lumière de son inspiration. Sa respiration était celle de la mer. Il revivait son immense rêve, le traduisait par un poème, une ode hissée haut sur l'horizon, une odyssée des mots conduisant le lecteur d'un monde à l'autre. Il brodait sur les éléments du vécu, les enluminant d'humour, de tendresse, d'émotion, de poésie. De la Camargue à la Provence, d'Avignon à Beaumont-les-Valences, il écoutait les cigales, anges de l'été, et était heureux, comme Ulysse de retour, chérissant la liberté libre que lui offrait l'écriture. Heureux qui, comme Ulysse, a fait un beau voyage. Heureux qui, comme Ulysse,
à vue sans paysage, et puis à retrouver, après maintes traversées, le pays des vertes années. Par un petit matin d'été, quand le soleil vous chante au cœur, quelle est belle la liberté, la liberté. Quand on est mieux ici qu'ailleurs, quand un ami fait le bonheur, quelle est belle la liberté, la liberté. Avec le soleil et le vent, avec la pluie et le beau temps, on vivait bien content, mon cheval, ma Provence et moi. Mon cheval, ma Provence et moi. Heureux qui comme Ulysse a fait un beau voyage, heureux qui comme Ulysse a vu sans paysage, et puis a retrouvé, après maintes traversées, le pays des vertes années. Par un joli matin d'été, quand le soleil vous chante au cœur, quelle est belle la liberté, la liberté. Quand ça n'est fini des malheurs, quand un ami sèche vos pleurs, quelle est belle la liberté, la liberté. Battu de soleil et de vent, perdu au milieu des étangs, on vivra bien content, mon cheval, ma Camargue et moi. Mon cheval, ma Camargue et moi. Moi, Muse, fille de Zeus, chanterai toujours l'histoire de ce navigateur aux semelles de vent qui fit de chaque île un roman et qui ainsi mérita l'immortalité de sa rose grâce à ses bateaux-livres. Μες στο νερό ψάρι χρυσό ληστράς κι εγώ ψαράς με δίχτυ αδιανό. Θάλασσα εσύ κι εγώ ναυαγό σου, στην αγκαλιά σου πεθαίνω και ζω. Είσαι νοτιάς κι εγώ πουλί χαμένο, εκεί που θέλεις με πηγαίνεις, με πετάς. Είσαι βοριάς, παγώνεις τα φτερά κι ύστερα με ένα φιλί ψηλά με πας. Κρατάς εσύ τιμόνι και πανιά κι εγώ παιδί χαμένο μοναχό. Μάγισσα εσύ κι εγώ ακολουθώ σου, χωρίς εσένα δεν ξέρω να ζω. Είσαι νοτιάς κι εγώ πουλί χαμένο, εκεί που θέλεις με πηγαίνεις, με πετάς. Είσαι βοριάς, παγώνεις τα φτερά μου κι ύστερα με ένα φιλί
ψηλά με πας.